Laguq ampurayang nggih. Nindeq saq patah laloq nindeq masalah aran tiang pelungguh niki mut bahas, deket bahas loke. Sembahyang niki araq loke maraq kupi niki ya. Nah, niki gelas niki nyeket bahas mungkin. Mu araq isi niki kupi niki jadi isi. Nah, mu isi niki jaq iye taun haq tekene tadarru wal khusyuk wal hudur. Laguq lamun bahas kupi ya. Andai nek mangkin tiang maraq niki ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sermin mungkin. Nah, ketua anak mangkin, berembe rasen kupi tie base. Anu mate. Mate berembe aku beden kan jeteh. Ah, ndeq tao jelas. Atau misal pait, aku beden kance pait anu, anu jamu. Ndeq tao jelas, rasaan. Nah, iya. Lamun masalah isin sembahyang niki jalan ndeq kedua gitu ya. Berbeda musuh sembahyang. Nah, ndeq tao tetep cerite, rasa. Nah, niki ya. Nah, niki nggih iya anu ibarat. Tombol like, tombol subscribe-nya, dan lonceng. Share video ini ke teman-teman. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين الذي أمر بالعلم قبل العمل، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة فللاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير وابتغاء مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. أما بعد، yang tiang hormati tokoh agama, tokoh masyarakat, masyayikh, asatidzah, hadirin, hadirat, rahimakumullah. Niki base, baosin hadis niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "طلب العلم فريضة على كل مسلم." Tuntut ilmu nike suatu kewajiban bagi setiap muslim. Nggih. Araq base kene riwayat kene muslimatin nike laguq nike ndeq araq ya. Dengan muslim, muslim ya niki isim jenis ya, nyarin termasuk muslimah niki termasuk dikata muslim. Nah, nggih mu jarin lamun taq teleq nilai hadis taq niki, menuntut ilmu itu kewajiban. طلب العلم فريضة. Tuntut ilmu no wajib. Laguq mangkin ilmu niki anu lueq, ya. Mu ilmu sampi saq wajib tetep lalo tuntut niki. Nah, niki permasalahan. Ilmu ambi, ya. Apakah ilmu napi aran mangkin biologi, fisika, napi endah aran nanti ya. Kedokteran, nah, misal ilmu hukum, nah, ini ya. Ada sejarah geografi, ya, apakah nike turut, nah. Nah, jari niki leq Ihya Ulumuddin, leq segala macam ilmu hadis, mu terus tafsir, leq kitab paling kodeq sama perajahan setia niki aran Risalatul Jamiah, niki saq tekarang isiq murid si Imam Al-Haddad, saq girang bace aran Ratibul Haddad niki, aran Imam Al-Habsyi. Ya. Nah, niki ye napi aran? Napi aran? Ye karang kitab niki mu niki bebase kene saq wajib lalo tuntut niki adalah ilmu atau kewajiban yang melekat leq tiang pelungguh adeq saq taon tegawe. Jarin, tajah niki sekodet niki rukun iman, rukun Islam, ya. Ihsan, nah, niki ye haq nuntut, ye haq wajib lalo aji haq tiang pelungguh. Nah, mu haq lainan niki jaq martabat niki, araq haq martabat ilmu fardu kifayah, araq haq martabat ilmu sunnah, haq lalo tuntut, ya. Nggih. Contoh misal niki, fardu kifayah napi, misal maraq misal ilmu kedokteran niki. Harus naraq salah sekeq niki leq wilayah niki, leq perai niki. Saq demen sakit lamun araq dengan tukang oat, ya. Lamun ndeq araq salaq mesti. Laguq lamun merangkan ilmu haq wah tewajibang siq Allah Subhanahu wa Taala atau siq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ojok tiang pelungguh, mun ndeq tao, nah niki jaq salaq. Nah, ie pun mawinan niki kemungkinan mangkin leq pertemuan tiang pelungguh kali niki kemungkinan yet bahas suatu hal haq menjemukan mungkin deh. Wah, mukur gaweq siq tiang pelungguh. Laguq seng badeq kenu anu napi teparan, tak bahas anu bosen, becat tependaq, laguq mudah-mudahan ndeq becat tependaq mangkin tin tetenaq bahas. Napi juluq ndeqman bahas rukun nggih. Kembeq nggih nak penting laloq ampun teparan rukun. Nah, niki juluq at bahas. Tupaq baruq. Napi kenen rukun niki? Nah, rukun niki adalah juz'ul mahiyah. La tatahaqqaqul mahiyah illa bihi. Bagian dari sesuatu yang kalau sesuatu itu tidak terdapat di sesuatu itu, maka sesuatu itu tidak bisa dibilang sesuatu. Ini kuning tarif, ya. Jadi, mangkin contoh, ya. Bedoe bangket persegi empat, ya. Merapat bedoe bangket nggih, Ibu-ibu. Muq tambah bujur niki. Borongan jari persegi empat jari. Borongan merapat jari. Segi telu jari, maraq model gunung. Araq tambah bujur niki dengan petelang usuk leq bujur niki. Ye pun lamun sembahyang niki, api 17 rukun misalnya. Mut petelangan sekeq, berarti borongan jari sembahyang. Ye ampun teparan ya, oh, nuntang nongkek jari teparan. Sengaq kembe, dengan andin tu rukun niki dengan. Nah, nggih jari mangkin saq bahas niki fardu saq tekene as-sholatu imaduddin. Sembahyang niki adalah tiang agame. Nah, lamun kuat tiang tekan niki, jangan-jangan niki laguq lamun rapuh tekan-tekan niki jangan seberaq ambruk ya. Nah, niki mangkin karena di dalam sholat niki ada yang dinamakan fardu atau rukun, ya. Terus ada yang dinamakan sunnah. Nah, sunnah niki juga dibagi menjadi dua, sunnah ab'ad dan sunnah hayat. Nah, mangkin saq fardu niki juluq. Nah, napi kenen fardu? Saq wajib, saq rukun. Nah, tecerita niki leq kitab-kitab fikih bahwa rukun sembahyang niki araq saq bebase 17, araq saq bebase 14, araq saq bebase 13. Laguq niki pade doang kene. Niki khilaful lafaz atau khilaful istilah, araq saq mun piaq tuma'ninah niki jari rukun, araq mun piaq jari syarat, laguq ie pade kene. Nah, mangkin nah bait saq bebase kene 17, ya, dia oleh tajah rukun 17, ya, edet kodeq, ya, anu, ya. Nah, mangkin rukun saq pertame niki, teleq waktu juluq, kiwa taun, ya. Nah, saq pertame niki adalah an-niyat. Nah, napi saq tekene niat niki, mangkin napi ta'rif niat? Nah, niki bebase ulama niki bahwa niat niki adalah an-niyatu qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lihi wa mahalluha al-qalbu wa talaffuzu biha sunnatun. Nah, niat itu adalah menyengajai sesuatu yang berbarengan dengan pekerjaannya, dan tempat niat itu di dalam hati, dan melafalkan niat itu sunnah. Nah, dari ta'rif niki, lueq tiang pelungguh melam care salaq entan, gitu ya. Arti niki namun niki sembahyang magrib misalnya. Mangkin wah bersah niki, wah bersah. Beniat, ya. Usalli fardal maghribi thalatha raka'atin mustaqbilal qiblati ma'muman lillahi ta'ala. Ada yang misal dari makmum. Atau mesaq misal, adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Nah, papah saq Allahu Akbar niki, niki Allahu Akbar lale, ya. Allahu Akbar, tidak tiang pelungguh berniat di sana. Tiang pelungguh sebenarnya belum berniat. Yang baruq saq mut lapalan kene usolli fardal maghribi. Nike adalah lapal niat. Lapal niat niki napi hukuman? Sunat. La yakfi isiq lapal niat. Ndeqn cukup isiq lapal niat. Sehingga antara niat niki, tempat niat niki ada di dalam hati. Sehingga lamun telapalan niat niki sunah dengan ibase a'immah Asy-Syafi'iyah, lamun a'immah lain niki Imam Syafi'i, lamun lain niki bid'ah, masih lingkang. Laguq tiang pelungguh menjak wahyu tajah, sehingga niki lamun wahyu unin biwih, unin ate, ya. Mana niki niki? Nggih. Laguq mangkin mbe taoq niki? Napi unin leq matan Zubat, ya. Fa akhlisin niyata qablal amali wa'ti biha makrunatan bil awali. Nah, niki fa'ti biha makrunatan bil awali. Nike seawal ibadah nike ie tetep datengan niat, ie taoq dengan berniat. Mangkin misal udu, ya. Otomatis nike saq basuhan pertama niki tetep udu. Andeq tuh basuh muat, niki dateng basuh. Ie tetep inget berniat, berarti niki belum sah. Niki harus dibasuh lagi. Basuhan ini belum sah. Kenapa? Karena niki belum dianggap basuhan. Nah, nikilah maksudnya fa'ti biha makrunatan bil awali. Nah, harus di awal ibadah ie taoq dia disematkan yang namanya niat niki. Jadi lamun mangkin sebelum takbiratul ihram niki, memang ada kaul yang mengatakan qabla takbiratul ihram biyasirin. Yasir niki laguq ie lueq anu, ya, tafsir niki. Kaul laguq niki sampun tamat itu tahu. Harus lamun wah lafaz Allah hamzah. Bar sedeqman ro niki, nah, ie taoqn bainal hamzah wa ro, Allahu Akbar. Nah, ie tetep berniat niki. Nggih. Jari niat niki taoq di dalam ate niki. Dan jauh cukup misalkan nawaitu niki tut Allahu Akbar. Lale niki ndak cukup. Nah, niki perkara tentang niat. Nah, mu andeq te misal jari imam non tepiaq, niki mesti kan beda cara, ya. Lamun ndeq berniat jari imam, niki semaket sembahyang pesaq. Lamun jari makmum, ndeq berniat piaq diriq jari makmum tiang pelungguh, milu gerakan mengikuti gerakan imam, tiang pelungguh tidak membuat diri tiang pelungguh menjadi imam, maka solat tiang pelungguh dikatakan ndeq sah, ndeq najib bahasa Jawa. Kembeq? Karena tidak ada irtibat. Karena solat jamaah niki lugatan al-irtibat, at-taifah. Laguq secara syar'an irtibat salatul makmum wa salatil imam. Pertalian solat makmum dengan solat imam niki napi jadi tali? Niat. Nah, niki. Ia pun an-niyatu tughayyirul adah ilal ibadah. Atau tughayyirul ibadah ilal adah. Niat nike bau salin adat niki juk ibadah, saq ibadah niki juk adat. Kenapa? Karena niki adalah sir niat. Yang pun bahasa Imam Syafi'i niki nyekan saq eleq hadis kena innamal a'malu binniyat. Oh, ni sepertelu hukum utama juk hadis saq niki, bahasa Imam Syafi'i rahimahullah. Nah, jadi mana nike? Terus niat nike tatafawut bi ikhtilafis shalah. Bermacam-macam sesuai dengan macam-macam sembahyang. Jadi niat niki araq telu derajat, lalu sesuai maraq sembahyang saq tiang pelungguh begawe. Derajat pertama niki adalah niat ketika tiang pelungguh mensolat fardu. Nah, terus derajat kedua, sembahyang sunat saq bedoe waktu atau sembahyang sunat saq bedoe sebab. Terus saq ketelu niki sembahyang sunat yang tidak mempunyai waktu, laisa laha sababun wa laisa laha waqt. Nah, ini tidak mempunyai sebab dan tidak mempunyai waktu. Nah, niki yang disebut dengan salat nafilah mutlaqah. Sembahyang sunat mutlak. Nah, niki yang sunat-sunat merigawe. Entan napi contoh salat sunat mutlak niki? Wudu mangkin, ya. Melet salat sunat wudu, ya. Nah, kan sunat mele wudu, ya. Tamat masjid, kena sunat mele tamat masjid. Nah, niki termasuk salat sunat mutlak. Nah, niki laguq maratan saq beri waktu sunat-sunat niki, maratan sunat-sunat duha, rawatib, qobliyah ba'diyah niki. Dait saq lain-lain, maratan salat Id, nah, niki sudah mempunyai waktu, sing kanggo tegawe di luar waktu saq niki. Nah, niki mangkin terus derajat, namun sembahyang sunat, napi aran, sembahyang fardu juluq, ya. Napi ini nenek Sabinah tebaraq niki, sampai mengajar bahwa wajib tiang pelungguh miaq berniat qasdul fi'il, wat ta'yin wal fardiyah. Napi kena? Jadi berniat kena, yek sembahyang, terus ta'yin napi? Dohor, fardu, artinya yek sembahyang fardu dohor. Dan niki, lamun bahasa Arab niki, usolli fardal zuhri atau usolli fardal asri. Nah, niki haq wajib yaq teniatan. Lamun sembahyang fardu. Lamun di luar nika sunah. Maraq misal, usolli fardal zuhri arba'a rakaatin. Menyebut rakaat sunah. Mustaqbilal kiblati, menyebut mustaqbil sunah. Makmuman niki jaq lain pasal, ya. Adaan lillahi ta'ala. Nah, lillahi ta'ala niki mesti sunah. Adeq saq aran lamun iye unit sebut siq biwih niki, iye nate. Adeq saq betul-betul sembahyang niki karena lillahi ta'ala. Iye maraq baruq niki, iye maksud matan zaman niki, fa akhlisin niyata qabla al-amali wa'ti biha maqrunatan bil awali. Nah, niki pertama masalah niat. Nah, jadi kebanyakan haq taoq salaq batur-batur niki adalah berniat sebelum takbir. Nah, niki ya makin hindari ya. Adeq saq sebelum takbir niki lapal niat, dan setelah takbir niki, arti ndeq setelah Allahu Akbar. Di dalam takbir niki, nah niki tempatnya berniat. Nggih. Nah, niki saq pertama. Terus mangkin, nah niki wae, nah niki. Nah, terus mangkin saq kedua, rukun niki saq kedua adalah takbiratul ihram. Lamun berniat takbiratul ihram. Allahu Akbar. Nah, kata para dalam takbiratul ihram niki lapas niat, lapas tiang pelungguh makna Allahu Akbar. Nah, niki. Ndeq saq ngangkat ime. Saq maraq niki aran takbiratul ihram, ndeq. Dan niki jaq ngangkat ime aran, raf'ul yadain aran niki. Dan niki jaq ndeq rukun niki. Angkaq araq sembahyang dengan Allahu Akbar, ni maraq niki entah sembahyang. Nggih. Ya. Allahu Akbar maraq niki atau maraq niki langsung. Jari ndeq ngangkat ime, niki bau. Laguq tiang pelungguh melamun angkat ime berembe entan. Nah, niki saq sunat ya. Jari muhadzah lil udzun. Nendeq renggang laloq maraq niki, ya. Nendeq kenceng laloq, jari maraq niki biase cekung, ya. Nendeq cekung maraq niki mesti biase tabi'i istilahne. Napi bahasa anu tabi'i niki? Napi bahasa Inggris niki nature. Napi nature niki kan? Alami, alami. Alami nggih. Alami entan mengkok maraq niki ime nggih, lemes-lemes nggih. Nggih, berhasil. Allah, nah, muhadzah lil udzun niki. Allahu Akbar. Eleq atas pusat, eleq bawaq dah. Nah, niki terus. Kalau mentombok kan tahu meninggal. Muhadzah lil udzun, muhadzah niki ndeq dait cuma ya bederek lah. Muhadzah lil udzun. Allahu Akbar. Nah. Laguq lueq riwayat sama niki teh. Laguq riwayat saq eleq, saq tebait eleq a'immah niki, saq eleq kitab-kitab fikih saq tiang pelungguh Imam Syafi'i, apalagi tiang pelungguh dengan NU, dengan Nahdlatul Ulama, anu, iye laloq memang saq niki tertanya. Nggih. Nah, napi aran? Nah, niki haq kedue, nggih. Jari, saq teparan aran takbiratul ihram niki, lapal Allahu Akbar. Nah, niki mun lapal Allahu Akbar niki bedoe syarat mesti yang pun sah. Araq due kalimat, Allahu Akbar. Lamun ndeq to syarat, ndeq sah. Maraq misalan semeton niki dengan sanak niki. Nyeke saq eleq biniq laeq mida ngan bai dengan nike leq Malaysia ke. Mudi man tekanggoq ya. Mu iye pun tekanggoq jaq nani. Awak harus belikanlah adeq cincin. Itu persyaratannya. Nah, misal, nah, niki syarat. Jari syarat lamun tekanggoq harus tebeli cincin. Nah, niki takbir niki, takbiratul ihram niki araq syarat mesti. Niki syarat niki, araq 16, kelueq ini. Kelueq, nah, dua kalimat, araq 16 syarat, ya. Laguq harus nentu, nah, laguq tiang pelungguh kebiasaan wah tegawe, laguq araq syarat-syarat saq taoq, ie taoq khilaf biase dengan kebiasaan dengan, lamun ndeq wah lalo haji, ie biase taoq, ie taoq salaq. Nah, lamun salaq leq papahan nike, ndeqne sah takbiratul ihram. Lamun ndeq sah takbiratul ihram, ndeqne sah sembahyang. Nah, niki. Laguq ampurayang, nggih. Nendeq saq patah laloq nendeq masalah aran tiang pelungguh niki mut bahas, deket bahas lokeng. Sembahyang niki araq lokeng, maraq kupi niki, ya. Nah, niki gelas niki nyeket bahas mungkin. Mu araq isi niki kupi niki jari isi. Nah, mu isi niki, jaq, ie taoq haq tekene tadarru' wal khusyu' wal hudur. Ini. Laguq lamun bahas kupi, ya. Andai nek mangkin tiang maraq niki, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Cermin, nggih. Nah, ketua anak mangkin, berembe rasen kupi tie, base. Anu mate. Mate berembe, aku beden kance teh. Ah, ndeq tao jelas. Atau misal pait, aku beden kance pait anu, anu, jamu. Ndeq tao jelas, rasaan. Nah, ie. Lamun masalah isi sembahyang niki jalan ndeq kedua, gitu ya. Berbeda khusyuk sembahyang. Nah, ndeq tao cerite, rasaq. Nah, niki, ya. Nah, niki nggih, ie, anu, ibarat niki. Saq niki doang saq tao terasaq langsung, ndeq tao cerite. Apalagi haq nike niki sin terasaq. Mun niki ya becerite, nah, kurang, ya. Dini ni tetabiran siq lisan. Masalah nike jaq lawan masalah isi niki jaq ie bareng-bareng, ya. Dengan sembahyang niki araq zahir dan araq batin. Batin niki haq baruq niki. Baruq puncan timu. Makin jam pelungguh bahas zahir, ya. Laguq lamun digaweq zahir niki ndin bau teparan dengan sembahyang. Bener-bener minta mainget juk Allah Subhanahu wa Taala. Ie pun dengan kene diriq niki sembahyang no yang cukup inget juk Allah Taala. Ndin bau niki. Sengaq ni pertama sampai terakhir rukun Islam niki. Kullul arkanil Islam muta'alliqatun bil jawarih. Selapuq rukun Islam, pertama sampai kelima niki berkaitan dengan awak yang, nah, nggih. Nggih, baru kembali mangkin juk masalah takbiratul ihram. Ie pun teparan aran takbiratul ihram niki, li annaha tuharrimu al-halala qablaha. Jadi, teparan aran takbiratul ihram, sengaq saq mengharamkan saq halal sebelum. Mangkin enem kupi, enem aiq, ngeraos, boleh doang niki dia. Laguq lamun tekane Allahu Akbar, mungkin lain ie, motor aja. Nggih. Ndin bau niki, nggih, side sembahyang niki. Mengharamkan yang halal sebelumnya. Ndin kanggo doang, sampai mbe halal, lamun hanya ke sembahyang niki, sembahyang. Nah, ini kita lihat. Nah, nu Allahu Akbar niki aden saq ndeq bahas selapuq duwe laloq, ya, syarat niki laguq saq mbe haq taoq salaq-salaq niki, ya, haq bahas mangkin. Nah, biase niki lamun ndeq wah bedean antara alif. Alif niki ndeq tao tebace, kan, sengaq ndeq wah araq aran alif beduwe baris, kan. Hamzah hakikat berbaris niki. Lamun ndeq tao bedean antara hamzah dait wawu, dait ya, berembe harokat, dait niki ie haq taoq girang salaq. Napi maksudne? Meni muni dia bace takbir. Allahu Akbar. Akbar dengan wawu. Napi? Allahu Akbar. Kan niki lamun makharijul huruf hamzah niki adalah di kerongkongan niki, haq paling bawaq niki. Hamzah dait ha niki taoq makharijul huruf. Jari, lamun ya Allahu Akbar niki adalah wawu. Biase naraq dengah Allahu Akbar. Jari imam sine niki. Nah, niki ndeq bau. Ie pun dengan fasih niki lamun haq tegak jaq ndeq sah berimam dengan saq ya tak, tak, ya tak, tak niki dengan saq sebut tak, tak, tak atau dengan saq ndeq lahnal fil, nggih. Aran lahan niki misalnya due, araq sebut aran lahnul jali, araq aran lahnul khafi. Lamun lahnul khafi ya masih. Saq jari niki hadis Imam. Saq sampai merubah makna maraq baruq napi niki aran lahnul jali. Kembe kan lahnul jali niki? Melakukan kesalahan pada lafaz yang berakibat pada perubahan makna. Maraq misal, Allahu Akbar. Nah, niki ndeq kena Allahu Akbar. Nah, niki salah. Nah, niki ya perhatian. Terus, wa an la yaskuta bainal kalimatai at-takbir saktatan tawilatan wala qasiratan. Nendeq teduq Allah Akbar. Teduq, ya. Walaupun saktah niki saktah tanafus, misal berembung, Allah Akbar, ndeqn bau, harus sambung. Nggih, ndeqn bau dakaq. Jarak niki jarak bernapas doang, ya. Ndeqn bau. Harus tersambung. Allahu Akbar. Nah, lamun nyambung, Allah Akbar. Nah, niki dia sudah. Lamun ndeq sah takbir, ndeq sah sembahyang. Sehingga napi baruq rukun. Lamun ndeq tu, ini ye. Nah, niki. Nah, niki masalah takbir. Terus syarat malik takbir niki lain baruq, wa an yasmi'a, wa an yasmi'a, wa an yasmi'a nafsahu. Lamun ndeq salah uni, ya. Pokok, lamun di Al-Fatihah bareng, wa an yasmi'a nafsahul qira'ata. Uni, ya. Lamun niki, wa an yasmi'a nafsahu. Mendengar dirinya. Jadi, nileq takbir niki harus dengah diri. Jadi, lamun bace sembahyang, lueq enam niki. Bacem. Nah, niki sengaq iye syarat, napi baruq matur niki, yang petetekanggoq siq cewek niki beli cincin. Lamun beli cincin ndeq tekanggoq. Mangkin lamun ndeq dengah diri, napi dobet dengah diri niki ande te. Laguq ndeq enam niki nyeket linggih menjadi makmum. Ya. Allahu Akbar sampai makmum lain terganggu, ndeq, ya. Adeq saq sampai lamun jari makmum niki dengah diri mesaq. Nah, niki dobet. Gedok lawan niki. Nggih. Lamun ndeq beli ongkar, ndeq. Nggih. Berembe dobet ndan, seandin ndeq ndaraq, misal, deket heler tersembahyang ngene, ndeq bekaroh, nggih. Andin ndeq ndaraq bunyi-bunyi hal lain, terus angin nyeken tenang, ya. Nah, niki ya, andin saq maraq niki baruq uni, Allah Akbar, medengah diri. Nah, niki ya dobet. Andin tersembahyang leq suare beleq leq gahar mesti. Dakaq ndeq dengah diri niki laguq andin saq eleq taoq saq tenang. Ya, ya dengah diri, nah, niku cukup. Maraq niki. Nah, niki ya dobet, ya. Jari ndeq tuki lalo aran mangkin mesti lamun tesembahyang berjamaah, lueq lamun At-tahiyatul mubarak. Sampai mengganggu yang lain, niki makruh. Mengganggu. Adeq saq semua bacaan niki bihaitsu yasma'na nafsahu. Adeq saq bihaitsu yasma'na nafsahu. Adeq saq bau dengah diri enggaq doang tertanu. Bareng betok pedengah batur niki lain tuaq, lain jari. Engkah jari sir, jahar jari niki lamun pedengah batur niki. Nah, nggih, muq terus saq taoq lueq batur salaq endah niki eleq pertame. Syarat nike, sampi syarat, an taqa'a halatal qiyam fil fardhi. Jari, takbiratul ihram nike dilakukan saat berdiri di salat fardu. Nah, berembe entan salaq batur. Nah, mangkin imam nyeken tiang pelungguh lumbar ojok masjid. Muq kebetulan baruq begaq ngoneq. Meneq tadahan, ya. Muq wah takbir tu anu imam tu masjid, muq ie empat lampaq. Mancet dateng masjid, muq Allahu Akbar unin. Unin imam nyeken rukuq imam. Tamu masjid begelantangan, langsung Allahu Akbar, langsung, ya. Nah, nike takbir intiqalah atau ninte paran atau takbiratul ihram? Tao paran jari. Sengaq syarat nyampun teparan aran takbiratul ihram niki harus dilakukan saat berdiri. Ini sembahyang fardu niki. Sengaq ini sembahyang fardu niki ie wajib berdiri niki jadi rukun bareng. Ie rukun selanjutnya, ya. Berdiri niki. Jari, Harus berdiri. Ndeq saq lamun rukuq imam niki, Allahu Akbar niki ndeq bau, ya. Adeq saq Allahu Akbar juluq. Nah, ie ampun. Mun Allahu Akbar hal lain niki jedakat baca, dakat nggih beduri. Ndaq jadi masalah. Dengan niki sunnah. Sunnah pertama, ya. Nggih. Laguq hak pertama niki doang nggih saq wajib Allahu Akbar niki, mun hak lain jadi wajib. Nggih. Nah, niki ie tahen salaq lawan batur niki saq masbuk. Niki saq masbuk. Nah, masalah masbuk niki anu beda endah. Lemaq niki leq masalah bab sembahyang berjemaah, ie tahen tebahas niki sekarang masbuk niki nggih. Nah, niki taq pelueqan salaq terus niki, mangga niki saq lueq tahen batur salaq baruq niki, leq masalah syarat takbiratul ihram. Nah, mangkin rukun hak telu niki adalah berdiri bagi yang mampu. Sengaq Nabi kan bahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahasa, أو كما قال، صل قائما، فإن لم تستطع فقاعدا، فإن لم تستطع فعلى جنب. Jadi, nganjeng tahen sembahyang, maksudnya sama. Lamun ndeq mampu, baru tokol. Lamun ndeq mampu, muq tindoq. على شقه الأيمن. Niki, napi aran? Okey. Lengkeng saq kanan, nggih, ya lah. Bau mesti saq kiri, lamun ndeq tao kanan, misalnya sakit. Kiri bau. Pokok tandang, andang rebah. Ndeq bau, anu, andang lengkeng, ngalaq, teganjel niki. Rebah tandang naik, ya, teganjel aja sejeneng. Muat niki menghadap ke kiblat, maraq niki. Iya, entah. Masih ndeq bae bau hak teganjel ngono. Ande muq sembahyang siq matan tekene tie. Ande maq takbir muq kejep, ande tanu kejep, meniki udah tesuruq tie. Pokok masih araq akal sembahyang niki ring kanggo tetaq. Ah, meniki siq anu siq keberat dalem sembahyang niki. Nah, binatang niki baruq jari telu. Nggih, telu. Niki adalah berdiri bagi yang mampu. Nah, niki mangkin lueq lamun niki. Damin napi aran? Lumbar ke masjid, ya, mengkenjang, lamun sembahyang, jaq tokol. Mbe entah mampu, mana-mana takbir doang, ingat mampu nganjeng takbir, bareng mesti mampu nganjeng, aran bede hak lampaq kaji hak nganjeng, anu niki, aran mun nganjeng jaq salahan, uzur, laguq lamun lampaq bergerak jaq tahan, lamun biase nganjeng. Laguq ande naq takbir doang, mampu takbir doang, bareng ndeq mampu, oh, aran ndeq, laguq saq aru laloq ngalahan niki sini itu. Gaweq saq mampu gaweq, ie tesuruq. Ndeq tepeberat niki. Lamun ndeq tao nganjeng, tokol, ndeq tao tokol, tindoq, laguq mampu, ie tolak ukur. Mbe kenen mampu, arahan base kenen ulama. Dakaq ame berupaq. Yaq sewe tunjang isin yaq tao. Kemberan. Nganjeng sewe. Ah, niki oleh teken. Ya. Isiq tan tepeberat niki saq aran rukun. Ndeq becat teriq aran rukun niki. Nggih. Nah, mangkin, ya, terus saq keempat niki adalah napi teparan, membaca Al-Fatihah. Nah, Al-Fatihah niki, ie saq wajib dale wajib. Wajib niki jaq. Baruq niki dah wajib selapuq, laguq niki mun Al-Qur'an niki. Dan niki ie hak taon wajib teperuniq saq maraq hukum tajwid. Saq aran tu aran makharijul huruf, tu aran sifat huruf. Maraq niki. An biase talo ngaji lan ndeq taon aran makharijul huruf, ndeq taon aran sifat huruf. Dakaq ndeq taon, misal ndeq taon aran syiddah, ndeq taon aran mahmus, ndeq taon aran hamas, misal niki, ndeq masalah, laguq ie unin peruniq. Maraq niki, nah, ie wah, ya. Nah, ini kan den ie unin peruniq. Dakaq ndeq taon aran hukum, laguq ie unin peruniq, nah, ie taq wajib niki. Nah, laguq lamun ngaji, ya, insyaallah ie taq lebih niki dengan wajib niki. Sengaq mangkin napi, lamun dengan ndeq tao bace Al-Fatihah, napi tekene siq ulama, ie aran ummi. Napi kenan ummi niki? Bute huruf. Dakaq nuh bace kitab due perpustakaan, wah hafal kitab, pemungkuk, pelembah, laguq masih salaq eleq bacaan Al-Fatihah, maka orang itu dikatakan umi. Ndeq tiang kena menu. Buka kan ini. Harus, nah, piaran guruan saq betul-betul, malahan niki ie perlu tiijazah. Al-Fatihah niki adeq saq bau silsilah ojok niki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie hafalan sab'ul matsani dengan Al-Fatihah niki. Namun ie mun bau tesimaq dengan sekeq-sekeq niki tunas ijazah. Tiang mauq ampun mauq ijazah niki rani dengan Al-Fatihah di guru. Dengan Al-Quran niki, ie turun pituq macem bacaan, araq saq 10, kene mutawatir araq, terus saq empat ni laguq nike, saq empat nike syadz, saq 10 mutawatir. Dan nike macem-macem leq tebace, ya. Nah, laguq sekeq boleh terimaq haq care saq wastajah niki, terimaq tiang pelungguh bacaan Al-Fatihah mesti solah. Laguq niki tesimaq juluq entan, saq tepes, nah, ie pun teijazahan. Nah, mauq ijazah niki berarti tiang pelungguh mempunyai silsilah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki ya ingat, mungkin beketuan, mungkin sengaraq itu ketuan masalah niki. Lemaq sambung masalah Al-Fatihah niki, mudah-mudahan sama bedait malik ya.